Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Абон Хуссар Ирыстоны адӕм мысынц 2000 азы августы трагикон цаутӕ. Фараст азы рацыд Гуырдзыстон Хуссар Ирыстоны адӕмы ныхмӕ хӕст куы расидт, уӕдӕй. Фӕлӕ нӕ гас кӕнынц нӕ зӕрдӕты хъӕдгӕмттӕ, нӕ нымӕг кӕны сӕ рис. Знаджы фӕнд уыд нӕ адӕмы скуынӕг кӕнын, нӕ фыдӕлты зӕххӕй нӕ фӕсурын, нӕ ауӕрстой сабитыл, сылгоймӕгтыл, ацӕргӕ адӕмыл. Фӕлӕ гуырдзиаг лӕгмарты ныхмӕ сӕ риу ӕмбӕрц слӕууыдысты нӕ республикӕйы хъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ сӕ лӕгдзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинадӕй номхӕссӕн фесты фӕлтӕртӕн. Уыцы уӕззау бонтӕ нӕ адӕмӕй рохы кӕй нӕ уыдзысты ӕмӕ Ирыстоны рӕсугъд фидӕны тыххӕй йӕ цард нывондӕн чи рхаста, уыдон нӕмттӕ ӕнустӕм кӕй цӕрдзысты, уымӕн ӕвдисӕн ӕрвылаз дӕр нӕм цы мысӕн акцитӕ уагъд ӕрцӕуынц, уыдон. Фыдохы митинг уагъд ӕрцыд Сыгъд удты музейы раз дӕр. Уымӕн йӕ сӕйраг символ систы сыгъд машинӕтӕ, кӕцытӕ басыгъдысты Зары фӕндагыл Цхинвалӕй лидзӕг адӕмимӕ. Фараст азы размӕ ацы фӕндаг нӕ адӕмӕн сси царды фӕндаг, бирӕтӕн та фӕстаг мӕлӕты фӕндаг. Ам ӕрӕмбырд бирӕ адӕм, кӕцытӕ бавзӕрстой уыцы бонты уӕззау цаутӕ ӕмӕ ныр ӕрвылаз дӕр ӕрбацӕуынц ардӕм. Махӕн нӕ бантыст уӕды цаутӕн ӕвдисӕн чи уыдис, уыдонимӕ аныхас кӕнын, уымӕн ӕмӕ алкӕмӕн йӕ зӕрдӕ нӕ тӕры ивгъуыд бонтӕ ӕрымысын. Нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй дидинджытӕ сӕвӕрдтой уӕрӕсейаг фидауынгӕнӕг тыхты казармӕйы раз цыртыл. Хуссар Ирыстоны ныхмӕ хӕст Гуырдзыстон райдыдта ацы территорийы ӕхсӕнӕй. Венок ӕмӕ дидинджытӕ ма сӕвӕрдтой Денис Ветчиновы цыртыл дӕр. Уӕрӕсейаг офицер йӕ цард рауӕлдайгӕнгӕйӕ бахъахъхъӕдта йӕ хӕстонты ӕмӕ уӕрӕсейаг журналистты. Махӕй никуы ферох уыдзӕнис тугӕйдзаг август. Фараст азы размӕ гуырдзийы лӕгмартӕ бахъавыдысты ирон адӕмы басӕттын, фӕлӕ сын нӕ бантыст. Нӕ сӕххӕст Гуырдзыстоны сау фӕнд. Дысон изӕр Гергиты Валерийы асины лӕвӕрд ӕрцыдысты фӕмардуӕвджыты къамтӕ. Сыгъдысты цырӕгътӕ, ардӕм ӕрӕмбырд бирӕ адӕм. Ӕрымысыдысты августы трагикон цаутӕ, ссардтой фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ дӕр. Я люблю свой опустевший город. Ни за что, а вопреки всему. Пусть воспрянет он еще не скоро. Всей душою предан я ему. Он один такой на целом свете, Город, захлебнувшийся в крови. Он один такой на всей планете, Город, не склонивший головы. Образец достоинства чести, Город, что с улыбкой умирал. Он в моей душе на первом месте, До конца сражавшийся Цхинвал. Цырӕгътӕ, цӕссыгтӕ, фӕмардуӕвджыты нывтӕ, сӕ номыл, ӕвӕндонӕй хъайтартӕ чи ссис, уыдон тыххӕй ӕмдзӕвгӕтӕ. Фӕмардуӕвджытыл, сӕрибары онг чи нӕ фӕцард, цӕрын кӕмӕн нӕ бантыст, уыдоныл хъынцъым. Хӕсты райдианы ӕхсӕвы сӕдӕгай цӕрджытӕ ӕрбацыдысты Гергиты Валерийы номыл асинтӕм, цӕмӕй ӕрымысой ӕмӕ иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ссарой, уыцы уӕззау бонты чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ. Когда повисла в небе тишина, С небес спустившись, словно с пьедестала, Как знак, что не закончилась война, Шли ангелы руинами Цхинвала. Махӕн бар нӕй уыцы тугӕйахуырст август ферох кӕнын, уыцы цалдӕр бонӕн, кӕцытӕ фӕивтой сӕдӕгай адӕймӕгты цард, бирӕтӕн скӕнын кодтой сау дарӕстӕ. Уыцы бонты сӕдӕгай адӕймӕгтӕ фӕмард ӕмӕ фӕцӕф сты. Ничи ӕмӕ ницы баххӕст кӕндзӕн, никуы ферох уыдзӕн уыцы судзаггаг рӕстӕг уӕззау трагеди кӕуыл ӕрцыд, уыцы бинонтӕй, ӕмӕ кӕд азтӕ рацыдысты, уӕддӕр нӕ нымӕг кӕны уыцы рис. Ирыстоны фырттӕ сӕриӕмбарс размӕ рахызтысты ӕмӕ загътой: Нӕ, мах надӕмӕн марын нӕ бауадздзыстӕм, нӕ кӕстӕрты сафын нӕ бауадздзыстӕм ӕмӕ нӕ зӕхх та никӕмӕн ратдзыстӕм. Гъе райдыдта хӕст. Кӕсы хӕст махӕн сӕрды алы хатт дӕр уыджын мысӕн бон. Уыцы бонты нӕ адӕм хъӕбатырӕй хӕцыдысты, цӕмӕй нын нӕ фыдӕлты зӕххыл цӕрыны бар уа, уый тыххӕй. Ӕмӕ нӕ туджы аргъӕй балхӕдтам ӕмӕ бахъахъхъӕдтам уыцы сӕрибардзинад. Ферохгӕнӕн нӕй уырыссаг ӕфсӕддонтӕн дӕр, кӕцытӕ лӕууыдысты ӕмӕ нӕ фарсмӕ тох кодтой нӕ хъӕбатырдзинады сӕрыл. Абон сын мах зӕгъӕм бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ сӕ рухс нӕмттӕ арӕм, Ирыстоны зӕхх хъахъхъӕнгӕ чи фӕмард, уыдонӕн. Цалдӕр хатт куыд уыдис, афтӕ та нын Уырыс йӕ къух радаргъ кодта ӕмӕ загъта: Ма тӕрсут, уӕ фарсмӕ стӕм. Нӕ уӕ бауадздзыстӕм сӕгъдын. Иу адӕм стӕм. Ӕмӕ ӕрбалӕудысты. Хъӕусы Уырысы хъӕбултӕ, фырттӕ, сӕ мӕдтӕн, сӕ бинонтӕн Сӕ сӕртӕ, сӕ сӕрт балӕвар кодтой махӕн, ирон адӕмӕн, нӕ кӕстӕртӕн, нӕ сомбонӕн. Ӕма алы хатт дӕр уыцы адӕмӕн мах хъуамӕ ныллӕг кувӕм. Низкий поклон всем тем, которые остались не без участия в помощи народу Южной Осетии. Светлая память тем, которые не застали день нашей победы. Гуырдзыстонӕн йӕ тыхджын ӕфсадимӕ нӕ бантыст ирон адӕмы басӕттын, сӕ зонгуытыл сӕ ӕрлӕууын кӕнын. Кӕд сӕ фӕнд уыдис махыл цагъары къӕлӕт сывӕрын, уӕддӕр сӕ фӕндтӕй ницы рацыдис ӕмӕ састы бынаты баззадысты. Мӕнӕ мах ныртӕккӕ Салхӕцъил кӕсы къамтӕм кӕсӕм, мӕ кӕлырвисса, кӕлы-кӕла, хӕлды сеппӕт дӕр хъайтартӕ сты. Хӕудоны фӕрсы абон Ирыстон у хӕдбар республикӕ. Хӕудоны фӕрсы абон Ирыстон ссары. Стыр Уӕрӕсе Хуссар Ирыстоны хӕдбар зӕнхонамадта дыууын ӕхсӕзӕм августы, фӕлӕ мах бамбӕрстам, уыцы банымад кӕй геноцид, мӕнӕ хӕссасинты дунейыл хъуыстгонд Гергиты Валерийы оркестримӕ фыдохы концерт куы радта, Хиуӕдӕй мах бамбӕрстам, уырыс махӕн нӕ хӕдбар банымад зингӕргӕнӕн нӕу. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хӕрзаудӕн мардӕй удӕгасӕй се ппӕт дӕр хъайтартӕ сты. Ӕнаххосӕй фӕмардуӕвджыты номыл дысон ӕхсӕв мингай цырӕгътӕ сыгъдысты Гергиты Валерийы номыл асинтыл. Цырӕгътӕ банымӕг сты, адӕм райхӕлдысты. Фӕлӕ цалынмӕ цӕрӕм, уӕдмӕ фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ цӕрдзысты нӕ зӕрдӕты. Тедеты Роза Куыдзеты Азӕмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Ленингоры районы дӕр хъынцъым кӕнынц фараст азы размӕ Гуырдзыстон Ирыстоны ныхмӕ цы хӕст рацыд, уым фӕмардуӕвджытыл. Ам дысон изӕр Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты цырты раз уагъд ӕрцыд мысӕн изӕр. Дыууӕ мины ӕстӕм азы августы хӕсты чи фӕмард, уыдоны рухс ном ссардтой республикӕйы иуылдӕрддзӕфдӕр районы дӕр. Ленингоры поселочы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты цырты раз кӕд ӕнӕафон уыд, уӕддӕр ӕрӕмбырд бирӕ адӕм. Мысӕн акци райдыдта 2010 азы, фынӕй горӕтмӕ уӕззау сармадзантӕй ӕхсын куы райдыдтой, уыцы рӕстӕджы. Акцимӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм, хистӕр кары ӕмӕ фӕсивӕд, сывӕллӕттӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ахсджиаг у, цӕмӕй зоной, Цхинвал цы бавзӕрста, стӕй ӕппӕт республикӕ уыцы фондз боны, уый. Хуссар Ирыстоны адӕм никуыдӕм лӕбурдтой сӕ цӕрӕнбынӕттӕй, сӕ цӕрӕг хӕдзӕрттӕй. Никӕдӕм, никӕцы арӕны сӕрты ахызтысты хотыхджынӕй мӕ лӕбурыны ввонг. Фӕлӕ уӕддӕр ахӕм хабар ӕмӕ ахӕм хъуыддаг рауади, ӕмӕ нӕ хуыздӕр адӕмы туг ныккалди. Абон мах мысӕм, чи ахицӕн йӕ цардӕй, уыдоны рухс ном. Стырӕй чысылӕй, ӕнахъом кӕстӕрӕй, хистӕры онг ӕмӕ нын уыцы ӕрымысындзинад махӕн дзуры ноджыдӕр, цӕмӕйдӕриддӕр нӕ архайд, нӕ ныхас, нӕ хъуыддаг уа ӕрмӕстдӕр сабырады тыххӕй. Сӕ къухты судзгӕ цырӕгътӕ, афтӕмӕй адӕм кастысты проектормӕ, цыран ӕвдыст цыд видеохроникӕ. Ӕнӕ текстӕй кадртӕ дзурӕг уыдысты уыцы бонты цаутыл. Судзгӕ горӕт, автоматтӕй ӕмӕ минометтӕй ӕхст, лидзӕг адӕм, тыхст сылгоймӕгты марой, сывӕллӕтты куыд, танкӕты моторты уӕззау уынӕр. Ацы уӕззау мысӕн бонты бирӕ дзурын не мбӕлы. Уӕды цаутӕ сты нӕ адӕмы зӕрдӕты, ӕмӕ нӕ алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕ риссы йӕхирдыгонау. Ленингоры районы ахӕм акци уагъд ӕрцыд фыццаг хатт, ӕмӕ йӕ нысаниуӕг дӕр у стыр. Уымӕн ӕмӕ ацы район 2010 азы августы хӕсты цауты размӕ уыд Гуырдзыстоны дӕлбар. Ӕрбаиу кодтам мах нӕ зӕхх нӕхимӕ, Хуссар Ирыстонмӕ ма хӕст чи нӕ бавзӕрста, уыдон уыцы хъуыддӕгтӕ нӕ зонынц. Ӕмӕ мах фӕндыди, цӕмӕй йӕ феной ӕмӕ йӕ бамбарой роликтыл, кӕцы равдыстам роликы, мӕ йӕ уынгӕ уӕддӕр фӕкӕной, кӕд ӕй ӕнкъаргӕ нӕ бакодтой. Мӕ гуырдзиаг адӕмы дӕр ӕй хъуамӕ зона, рӕстдзинад куыд уыди ӕмӕ кӕйырдыгӕй уыди рӕстдзинад, уыдонӕй дзурынц сӕхирдыгӕй. Айдам у нӕ зӕхх, мах дам уыдыстӕм раст, фӕлӕ хъуыддагыл та уыди рӕстдзинад мах, ӕмӕ рӕстдзинад алхатт дӕр фӕуӕлахиз вӕййы. Мӕ абон бацархайдтам, цӕмӕй ацы мадзал ауадзӕм, цӕмӕй адӕм бамбарой ӕмӕ-иу алы аз дӕр цӕуой ӕмӕ сӕ хъайтар лӕппутӕ фӕхъуыди, уыдонӕн-иу сӕ рухс ном ссарой. 2010 азы августы хӕсты рӕстӕджы Ленингоры районӕн ницы тас уыд. Гуырдзыстоны дӕлбар уӕвгӕйӕ уыдон цардысты сӕ ӕрвылбонон цардӕй. Уӕдӕй рацыдис фараст азы, фӕлӕ районы цӕрджытӕ раздӕрау хъынцъым кӕнынц, Хуссар Ирыстоны ныхмӕ Гуырдзыстон цы ӕвирхъау хӕст расидт, уым ӕнаххосӕй чи фӕмард, уыдон амӕлӕтыл. Тедеты Роза Тъехты Джони, информацион рауагъд абон. Цӕрдзысты, цалынмӕ сӕ мысӕм, уӕдмӕ. Фараст азы размӕ Ирыстоны рӕсугъд фидӕны тыххӕй йӕ сӕрнывондӕн чи рхаста, уыдон рухс нӕмттӕ ссарыны нысанӕн хъайтарты цыртыты раз ӕвӕрд ӕрцыдысты дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ. Ардӕм ӕрбацыдысты нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад, сӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕм. Ӕрвыл аз дӕр хъынцъым ӕмӕ мысӕн боны Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ цы бынӕтты фӕмард сты, уым ӕвӕрд ӕрцӕуынц дидинтӕ. Хӕстонтӕ ӕнӕмӕлгӕ хъӕбатырдзинадӕн кад скӕныны нысанӕн ӕрбацыдысты паддзахады сӕргълӕууӕг, хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, фӕмардуӕвӕг хъайтарты хиуӕттӕ ӕмӕ ӕмгӕрттӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Фыдохы церемони райдыдта Джиоты Аланы проспектӕй, цыран ӕхсӕзӕм скъолайы раз гуырдзиаг лӕгмӕрдты къухӕй хъӕбатырӕй фӕмард Ӕгъуызаты Ӕхсар. Уый фӕстӕ та бацыдысты фидауынгӕнджыты уынгмӕ. Ам цырт ӕвӕрд ис Бибылты Аланӕн. Аланы чи зыдта, уыдон се ппӕт дӕр ӕмхуызонӕй зӕгъынц, зӕгъгӕ, уымӕн кӕддӕриддӕр фыццаг бынаты уыдысты кад ӕмӕ Фыдыбӕстӕйӕн службӕ кӕнын. Уый йӕ сӕрмагонд интерестӕ не вӕрдта йӕ бӕстӕйы интерестӕй уӕлдӕр, ӕмӕ йӕ райгуырӕн зӕххыл фӕмард хъӕбатырӕй. Хъайтары рухс ном ссарынмӕ ӕрбацыдысты йе мгӕрттӕ, зонгӕтӕ ӕмӕ цӕрджытӕ, цӕмӕй та радон хатт бузныг зӕгъой, ныры рӕстӕджы хӕдбар Хуссар Ирыстоны зӕххыл сӕрибар цард кӕй кӕнӕм, уый тыххӕй. Дидинтӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты хъайтарты уынгыл дӕр. Нартыхъоты Давид кӕм фӕмард уыцы бынаты, чысыл дарддӕр та ссардтой Козаты Левы рухс ном. Уый фӕстӕ та милицийы сӕрмагонд сконды нысаниуӕджы къорды кусӕг Плиты Тамазы рухс ном. Паддзахадон телеуынынады бӕстыхайы раз фӕмард Гӕззаты Инал. Дыууадӕсӕм скъолайы рӕзтӕ фӕмардысты Цыбырты Вилен, Тадтаты Виктор, Гӕззаты Владислав. Ацы лӕппутӕ цалдӕр боны хъахъхъӕдтой горӕт, кӕд знаг цалдӕр хатты хотыхджындӕр уыд ӕмӕ сӕ нымӕц дзӕвгар фылдӕр уыд, уӕддӕр. Ам ӕртӕ хъайтарӕн ӕвӕрд ӕрцыд иумиаг цырт. Хъайтартӕй алкӕй амӕлӕты бынатмӕ дӕр ӕмбырд кодтой адӕм. Ӕгӕрыстӕмӕй уынгыл чи рацӕйцыд, уыдон дӕр-иу ӕрлӕууыдысты ӕмӕ сӕ сӕртӕ ныллӕг ӕркъулгӕнгӕйӕ ардтой сӕ рухс ном. Дидинтӕ сӕвӕрдтой Джиоты Азӕмӕты ӕмӕ Багаты Амираны цыртыл дӕр. Уыдон сӕ цард рауӕлдайгӕнгӕйӕ гуырдзиаг фашисттӕн сӕ фӕндаг ӕрӕхгӕдтой горӕтмӕ. Дыууӕ дӕр сӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты нӕ республикӕйы иууыл уӕлдӕр хорзӕх Уацамонгӕйӕ. Дидинтӕ ӕвӕрд ӕрцыд Тъбеты хъӕуы мысӕн мемориалыл дӕр. Ам милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды уӕнгтӕ сӕ сӕртӕ нывондӕн ӕрхастой Цхинвалмӕ бацӕуӕнтӕ хъахъхъӕнгӕйӕ. Сӕ рухс ном ссарыны тыххӕй ардӕм ӕрбацыдысты се мгӕрттӕ, гирлянтӕ сӕвӕрдтой хъайтарты цыртыл. Гуцъапары хъӕуы ссардтой хъайтар Александр Ивановы рухс ном. Уый фӕстӕ та дидинтӕ сӕвӕрдтой Сталины уынгыл, Джиджджойты Ӕхсар, Джитӕ ӕмӕ Аслан Атаев кӕм фӕмард сты, уым. Веноктӕ ӕмӕ дидинтӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты Тъекы бӕрзӕнды милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кусджытӕй. Хуссар Ирыстоны сӕрибардзинады сӕрыл хицӕн рӕстӕджыты йӕ цард нывондӕн чи рхаста, уыдон номыл цы цырт ӕвӕрд ӕрцыд, ууыл. Уыцы лӕппутӕй алчидӕр стыр хайбавӕрд бахаста Хуссар Ирыстоны паддзахиуӕгады сырӕзтмӕ. Сӕ рухс ном нӕмттӕ никуы ферох уыдзысты нӕ адӕмӕй. Тыбылты Эльвира Чехойты Альдина, Тъехты Джони Косраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Сӕ цард рауӕлдай кодтой, фӕлӕ бахъахъхъӕдтой райгуырӕн бӕстӕ. Гуырдзыстоны ӕфсӕдтӕ нын нӕ горӕт сӕхи бакӕнынмӕ куы хъавыдысты, уӕд сӕ ныхмӕ ӕнӕмсӕр тохы слӕууыдысты Ирыстоны хъайтар фырттӕ, се хсӕн Багаты Амиран ӕмӕ Джиоты Азӕмӕт дӕр. Ӕстӕм августы уыдон хъӕбатырӕй фӕмардысты знаджы нӕмыгӕй. Ацы бонты мах мысӕм, йӕ хъӕбатырдзинадӕй фидӕны фӕлтӕртӕн цӕвиттойнаг чи ссис, уыцы ӕвзонг лӕппутӕ. Уӕззау бонты знагимӕ нӕ тыхтӕ ӕмхуызон нӕ уыдысты, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ уыдон уӕддӕр слӕууыдысты райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕныны сӕрыл. Нӕуӕдзӕм азты райдианы хӕсты фыццаг хъайтарты цӕвиттонтыл чи схъомыл, уыдон ныр сӕхӕдӕг дӕр систы уӕлахиздзинадхӕссӕг хӕсты историйы иу хай. Ӕстӕм августы Багаты Амиран ӕмӕ Джиоты Азӕмӕт горӕт хъахъхъӕдтой ныгуылӕнырдыгӕй фарс. Раст ацы бынаты тулдзы къухы ӕрбынат кодтой гуырдзыйы ӕфсад ӕмӕ сӕрыстырӕй сӕ телефонтӕ истой Цхинвалмӕ куыд бабырстой, уый. Горӕты уынгтыл дыууӕрдӕм кодтой гуырдзиаг ӕфсӕддонтӕ, фӕлӕ ӕдас нӕ уыдысты. Алы хӕдзар, алы агъуыст ӕмӕ фӕзилӕнӕй дӕр сӕм ӕнхъӕлмӕ каст мӕлӕт. Уымӕ гӕсгӕ никӕуыл ауӕрстой, хӕст ӕгъатыр у ӕмӕ алцы бынаты знаджы къухӕй фӕмард Багаты Амиран ӕмӕ Джиоты Азӕмӕт. Ацы лӕппутӕ горӕт хъахъхъӕдтой дзӕвгар фылдӕр чи уыд, уыцы знӕгтӕй ӕмӕ сӕ размӕ ӕрлӕууыдысты лӕгӕй-лӕгмӕ. Бафӕразын, цалынмӕ ӕххуыс нӕ фӕзына ӕмӕ знаджы горӕтмӕ ма ӕрбауадзын, ахӕм уыд ацы къорды сӕйраг хӕс. То есть это была одна из основных зон, которые можно было прорвать и прорваться и пройти через эту дорогу. Поэтому они взяли и закрыли все, весь этот участок. И действительно, на самом деле, вот именно Со стороны Шанхай было наступление, танковое наступление с пехотой, которую встретили вот и Амиран Багаев и Азамат Джиоев. Эта атака была, самое, что самое главное, прервана и была остановлена. Ну, результат, к сожалению, был для нас. Мы потеряли двоих достойнейших офицеров Министерства обороны. Ну, задачу они выполнили с честью и достоинством. Уыцы бон фӕмард сты Хъахъхъӕнады министрады хуыздӕр афицертӕ. Ӕлборты Игорь куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ уыдон царды уыдысты сабыр ӕмӕ хӕдӕфсард, иузӕрдион уыдысты сӕ бинонтыл ӕмӕ сӕйраджыдӕр та ӕгӕрон уарзт кодтой сӕ фыдыбӕстӕ ӕмӕ сӕ мӕлӕт дӕр ссардтой уый сӕрибардзинад хъахъхъӕнгӕйӕ. Амиран Багаев сам, наверное, с рождения он, наверное, любил форму, военное мундирование, поэтому как только у него была возможность, он встал, одел форму и встал в ряды защитников Отечества. Человек он был мужественный, то есть интересовался всем, именно военным делом, очень сильно интересовался, много читал, приобретал много знаний. То есть было как будто бы ощущение такое, как будто он к чему-то готовился. И мы в конце, Царство Небесное, мы удостоверились, к чему он, наверное, и, наверное, к этому он и готовился, то есть боевым действиям. Значит, чисто спокойный, уравновешенный человек, который просто выполнял свою работу, свои задачи. Не пререкался ни с кем, ни так. И постоянно работал над собой. Йӕхиуыл куыста тынг бирӕ. Уарзта Ирыстоны, уарзта ирон адӕмы, уыдис ын кӕстӕр, бинонтӕ, кӕсыты, уыдон дӕр ӕгъдау кодта, уарзта сӕ тынг. Азӕмӕт, Джиоты Азӕмӕт, уый уыди цъус кӕстӕрдӕр Амиранӕй. Амиран Багаев был начальником разведки, Азамат Джиоев был старшим офицером. Ну, практически то же самое. Кличка у Азамата Джиоева это, мы его звали Пантера, потому что он был бесстрашным, тоже был спокойный, уравновешенный, то есть только выполнял свою работу. Он был пантерой и таким тигром, да, только в деятельности, в военной деятельности. А так он был мирным, спокойным, тихим, очень хорошим парнем. Ныр 2010 азы августы хӕстӕй рацыд фараст аз. Хуссар Ирыстон цӕры сӕрибар цардӕй ӕмӕ цӕуы размӕ. Арӕзт нӕм цӕуынц цӕрӕн хӕдзӕрттӕ, культурон-рухсадон ӕмӕ социалон нысаниуӕджы объекттӕ, уынгтӕ. Алырдыгӕй хъуысы сывӕллӕтты хъӕлдзӕг худт. Адӕмы та бацыд царды ныфс ӕмӕ ацы хъуыддаг та у, Ирыстоны хӕдбардзинад ӕмӕ сӕрибардзинады сӕрыл йӕ сӕр нывондӕн чи ӕрхаста, уыцы лӕппуты фӕрцы. Козаты Дзерассӕ, Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Цардбӕллон лӕппуйы рӕсугъд фӕндтӕ ӕрбаскъуыдысты хъысмӕты фӕндонмӕ гӕсгӕ. Райгуырӕн бӕстӕ знагӕй чи хъахъхъӕдта ӕмӕ сӕ цард нывондӕн чи ӕрхаста, уыдоны хсӕн уӕхски-уӕхск лӕууыдысты бынтон ӕвзонг лӕппутӕ дӕр. Уыдонӕй сӕ иу Козаты Лев. Козаты Левыл уӕд цыдис ӕрмӕстдӕр 19 азы. Бирӕ хорз фӕндтӕ уыд йӕ дарддӕры царды ацы взонг цардмӕ бӕллӕг лӕппумӕ, фӕлӕ йын сӕ хъысмӕт ӕрдӕгыл фескъуыдта. Райгуырӕн бӕстӕ уынгӕджы уавӕры куы бахаудта, уӕд Лев дӕр йӕ къухмӕ райста хӕцӕнгарз ӕмӕ слӕууыд райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнджыты фарсмӕ. Уӕд ма службӕ кодта нӕ республикӕйы гарзджын тыхты рӕнхъыты. Уӕд минометчикты взводы командир. Гуырдзиаг танкӕтӕ горӕтмӕ куы рбатыдтой, уӕд Козаты Лев хъайтарты уынгыл йӕ хӕстон ӕмбӕлттимӕ ӕрлӕууыд сӕ ныхмӕ ӕмӕ сын радтой аккаг ныхмӕкъуырд. Гъе фӕлӕ йыл уыцы ӕнӕмсӕр тохы сымбӕлдис знаджы нӕмыг. Все бросил, надел военную камуфлированную форму и также встал в ряды защитников Отечества. Ему было всего лишь 19 лет, когда он погиб, это было 8 августа. То же самое на улице Героев. Из-за угла он также с гранатомета открыл огонь по технике, по танку. К сожалению, вот, не было там такого места, чтобы нормально укрыться. То есть он чисто спонтанно выбрал себе место, потому что другого выбора не было у него. И открыл огонь. К сожалению, Льва Козаева тоже не стало, он был всего лишь 19 лет. Козаты Лев йӕ ныййарджытӕн уыд хорз ӕмӕ коммӕгӕс кӕстӕр. Алцӕмӕй дӕр фӕзмыдта йӕ фыды, архайдта спортӕй, бирӕ уарзтой йе мцахъхъӕнтӕ, сыхӕгтӕ. Йӕ хӕстон ӕмгӕрттӕ ныр дӕр ӕрымысынц, семӕ футболӕй куыд хъазыд ӕмӕ алкӕмӕ дӕр куыд сидт, цӕмӕй архайой спортӕй. Козаева Льва я знал с детства. Он, естественно, был младше меня. Но вместе играли в футбол. То есть он еще был малолетним тогда, очень любил вот это дело, футбол, спорт, сильно увлекался. То есть он был послушный, то есть уважал старших, младших. Обучал футболу, то есть привлекал к спорту там этих малолетних. И так сам был, к сожалению, 19 лет всего. Ну, да, ну, к сожалению, тоже Козаева не стало. Царство небесное. Ирон адӕм аккаг хъӕбул Козаты Лев йӕ цард рауӕлдай кодта нӕ Фыдыбӕстӕйы сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл. Йӕ мӕлӕты размӕ уымӕн бантыст йӕ ныййарджыты бафӕдзӕхсын, зӕгъгӕ, гуырдзиаг танктӕ ӕрбахызтысты горӕтмӕ ӕмӕ цӕмӕй сӕхи бааууон кӕной. Йӕхӕдӕг куы фӕмард, уӕд ын йӕ мӕрдон буар рӕстӕгмӕ бавӕрдтой сӕ хӕдзары размӕ цӕхӕрадоны, уымӕн ӕмӕ уыцы рӕстӕджы фадат нӕ уыд уый уӕлмӕрды баныгӕнын. Рацыд рӕстӕг ӕмӕ Лев хъӕбатырӕй цы бынаты фӕмард, уым ын сывӕрдтой мысӕн дур. Йӕ ном та ӕнустӕм фыст ӕрцыд Ирыстоны сӕрыл йӕ сӕр нывондӕн чи рхаста, уыцы хъайтарты номхыгъды. Тыбылты Эльвира, Гобозты Агуындӕ, Козаты Дзерассӕ, информацион рауагъд абон. Абон мах цӕрӕм хӕдбар ӕмӕ нымад паддзахады, фӕлӕ ирон адӕмӕй никуы ферох уыдзысты, рӕсугъд фидӕнмӕ сӕ цы зын фӕндагыл бахъуыдис рацӕуын, цы хъизӕмӕрттӕ бавзарын. Цы ӕнӕбасӕтгӕ тых разынд нӕ адӕммӕ, уыцы бонты ӕппӕт ирон адӕм равдыстой ӕцӕг иудзинад, ӕрбангом стӕм иу бинонтау ӕмӕ фӕуӕлахиз стӕм знагыл. Дохтыртӕ ирвӕзын кодтой фӕцӕфуӕвджыты, зынгхуыссынгӕнджытӕ хуыссын кодтой зынгсирвӕзтытӕ. Алчидӕр фадӕттӕм гӕсгӕ архайдта йӕ адӕм ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн баххуыс кӕныныл, знагӕй йӕ бахъахъхъӕныныл. Радон хатт та ӕрымысӕм уӕды бонты трагикон цаутӕ. Зын у, фӕлӕ ахсджиаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у. Махӕй хъуамӕ ма ферох уой уӕды тугкалӕн бонтӕ ӕмӕ ӕппӕт дӕр хъӕуы саразын, цӕмӕй ацы трагедийы аххосджынтӕ ӕмбӕлон ӕгъдауӕй ӕрцӕуой ӕфхӕрд. Дыууӕ минӕстӕм азы августы Пекины уыд радон Олимпиадӕ. Ӕнӕхъӕн дуне адӕм лӕмбынӕг сӕ хъус дардтой ацы спортивон хъӕзтытӕм. Олимпиадӕйы хайад истой ирон спортсментӕ дӕр. Уыцы рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны уавӕр кодта карзӕй-карздӕр. Кӕд Олимпиадӕты рӕстӕджы ӕппӕт конфликттӕ ӕмӕ хӕстытӕ хъуамӕ урӕд ӕрцӕуой, уӕддӕр Гуырдзыстон ӕгъатырӕй ӕрбабырста нӕ бӕстӕмӕ. Сыгъд хъӕутӕ, бирӕ фӕмардуӕвджытӕ сабыр цӕрӕг адӕмӕй ӕмӕ уӕрӕсейаг фидауынгӕнӕг тыхты хсӕн. Ирон лӕппутӕ та бахъуыд сӕ къухмӕ хӕцӕнгарз райсын ӕмӕ знагӕй фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнын. Цалдӕр боны Цхинвал ӕмӕ уымӕ ӕввахс хъӕуты ӕхстой уӕззау артиллерион хӕцӕнгӕрзтӕй ӕмӕ уӕлӕфӕй. Адӕмӕн фӕлидзӕн никуыдӕмуал уыд, ӕмӕ ӕмбӕхстысты хӕдзӕртты ныккӕндты. Ӕстӕм августы ӕхсӕвы Сталины уынгыл 96 бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытӕ дӕр бавзӕрстой уыцы уӕззаудзинӕдтӕ. Видео ист у телефонӕй. Ныккӕндтӕ йемыдзаг уыдысты адӕмӕй, фӕлӕ уым дӕр ӕдас нӕ уыд. Хӕдзар сыгъд ӕмӕ алы уысм дӕр тӕссаг уыд, куы ныккӕла, уымӕй. Уӕд аскъуыддзаг кодтой, зӕгъгӕ, ӕхстмӕ нӕ кӕсгӕ, фӕсивӕд хъуамӕ алидзой сыхаг бирӕуӕладзыгон хӕдзармӕ. Уӕд фенын хъуыд ныййарджыты цӕстытӕ, кӕцытӕн сӕ хистӕр кары фырттӕ хӕцыдысты знаджы ныхмӕ ӕмӕ къаннӕгдӕртӕ та уыдысты сӕ фарсмӕ ныккӕнды. Уыдон нӕ зыдтой, фервӕздзысты ма, ӕрмӕстдӕр бӕллыдысты, цӕмӕй сӕ хъӕбултӕ сӕрыгасӕй аивӕрзой. Райсомырдӕм ӕхст фӕсабырдӕр. Хӕдзары цӕрджытӕй сӕ иу дзулфыцӕн комбинаты кусӕг телефоны бадзырдта йӕ директор Цхуырбаты Вадиммӕ ӕмӕ йын бамбарын кодта сӕ уынгӕджы уавӕр, зӕгъгӕ, цы хӕдзары ныккӕнды мбӕхсӕм, уый судзы. Ӕрдӕг сахат дӕр нӕ рацыд ӕмӕ кӕд нырма гуырдзиаг танктӕ горӕты уынгты лӕууыдысты, уӕддӕр сӕм цалдӕр ӕхсарджын лӕппуйы ӕххуысмӕ фӕзындысты донласӕн машинӕйыл. Мадина интервью рочина. Пойдешь Елена. Августы хӕстӕй цалдӕр азы фӕстӕ Сталины уынгыл 96-ӕм хӕдзары цӕрджытӕм ӕрбацыдысты. Уӕд рӕстӕджы сӕм ӕххуысмӕ чи фӕзынд, уыцы лӕппутӕ дыууӕйӕ, Хацырты Ирбег ӕмӕ Цхуырбаты Вадим. Уыцы тыхсты бон ма семӕ уыдысты Коцты Эрик, Андрей Комаров ӕмӕ Зозиаты Васили. В то время я находился рядом с хлебокомбинатом. Я забежал на предприятие первым долгом узнал, есть ли у нас вода в водовозе. К сожалению, там не полный, но на одну треть, это где-то 3-3,5 тонны, по визуальной оценке там было. Завели мы быстро машину, это сделал Эрик Кочиев. Рядом еще находились Андрей Комаров, Ижбек Хачиров, он здесь присутствует, Василий Зузиев. Ну и решили ехать. Потихоньку, потихоньку доехали до этого дома. Вот, по-моему, я вот сюда встали, где мы сейчас корреспондент, оператор стоит. Ну, быстро развернули шланги, быстро, как оперативно могли. Мы же в конце концов не профессиональные пожарники. Ну, в общем, достаточно оперативно ребята сработали. Уӕдӕ цалынмӕ ахӕм адӕм ис не хсӕн, цалынмӕ мах уыдон цӕвиттонмӕ гӕсгӕ цӕвӕм нӕ цардвӕндагыл, уӕдмӕ Ирыстонӕн тас ницӕмӕй у. Разрушенный край, ты должен покаяться. Ты должен родиться снова. Плиты Георги Козаты Дзерассӕ, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фарӕстӕм августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 31 ӕхсӕвы 19 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 32 ӕхсӕвы 22 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 31 ӕхсӕвы 23 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27 ӕхсӕвы 7 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 31 ӕхсӕвы 21 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.